petit fou. Petit fou est un triste petit bonhomme. Il passe toute la journée enfermé dans son château en carton-pâte au lieu de rester avec les pièces du jeu d'échecs. Petit fou, le bouffon du roi blanc, bégaye et déteste qu'on se moque de lui. Alors Petit Fou reste seul dans sa petite chambre à lire des histoires de dragons, de vaillants chevaliers et de princesses. Et il rêve d'être lui aussi un héros. Il voudrait tant manier l'épée habilement. Hélas, il n'est vraiment pas adroit. À chaque fois, son épée glisse et en voulant la rattraper, il tombe à son tour. Soudain, Petit Fou aperçoit Tentacula, l'horrible araignée. Elle serre la reine blanche entre ses pattes. Elle enlève la reine blanche, s'écrie Petit Fou. Je dois avertir le roi. Et vite, il traverse le pont-levis. Il court au grand échiquier où le roi blanc et ses sujets dorment profondément. Réveillez-vous! La reine a été enlevée. Les pièces du jeu d'échecs s'éveillent en sursaut. Donnez un cheval à ce brave volontaire, ordonne le roi aussitôt. Il donne son épée à Petit Fou. Pourquoi moi? Dit Petit Fou. Soudain, un galop derrière lui. C'est le cavalier noir. En garde! En garde? Bafouille Petit Fou. Le cavalier noir charge. Soudain, il s'arrête net et dit: voyons, je ne peux pas me battre avec un bouffon! Il rit tellement qu'il en tombe de sa monture. Et Petit Fou remporte sa première victoire. Pauvre Petit Fou. Tout le monde se moque de lui, mais lui, il leur montrera. Il réussira à sauver la Reine Blanche. Et il part à la recherche de Tentacula.